Bali. Bali kasub antuk tradisi lan budaya. Budaya Bali nénten prasida lempas saking agama Hindu miwah aksara Bali pinaka lambang sucinyané. Aksara Bali ring kahuripan i manusa pinaka sunar sundih rikala wengi. Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham. Mangkin ngemaosang indik sarana untuk menjalankan swadarma. Pertemuan antara calon bapak dan ibu yang sudah menjalin hubungan cinta kasih dan kasih sayang, pastika sampun wénten sané kabaos pawiwahan. Nah, pawiwahan niki pasti sampun matetujon nemuang preti sentana sané suputra. Kaping pertama, nak lingsir ngemaosang indik magedong-gedongan. Napi nika magedong-gedongan? Menyucikan calon atma wit saking ongkara yang diciptakan oleh Betara Siwa, nika patut ada prosesi ritual memanfaatkan aksara suci sané mawasta aksara sané magenah ring balé pagedongan. Nika sané kasurat masuk magenah ring balé pagedongan nika, tan ja wénten tios, aksaranya adalah ongkara. Risampuné embas nika malih wénten nanem ari-ari. Nanem ari-ari nika wénten sarana nyuh mabelah dua. Aksara sané munggah rika wantah ang dan ah. Yén sampun macelep ari-ari nika ring nyuh, makaput antuk kain putih utawi kain kuning. Put nika lalus katanem. Nika naler wénten aksara sané kaucap ring Ibu Pertiwi, sané kaempu ring wong rare, nika ten wénten tios wantah sang anta buta kala dengen. Nah, ritatkala sampun mangkin panumaya tigang dina ngantos 7 hari atau 7 dina, nika sampun kepus pungsed. Yén sampun kepus pungsed, daging naler aksara ring tipat sané anggén mungkus, nika naler aksaranya ang dan ah. Ang dan ah nika bermakna untuk menjaga keselamatan di Ibu Pertiwi dan Bapa Kasa. Kayat naler ring linggih sané makarya langkiran mangda prasida tan kagugu ring sang buta kala dengen. Nah, mangkin nglantur 3 bulan, nah nika aksara-aksara sané anggé ritatkala mujur darma kauripan setelah berumur 3 bulan adalah ung, ang, mang. Nah, wus nika wénten lantas moton. Moton nika aksaranya adalah ang, ung, mang, mang, ung, ang, ang, ah. Nah, mangkin lantas matatah. Barat indria, sadripu, rasa sané wénten ring raga. Setelah itu, barulah aksaraya yang dimunculkan pada Balé Gading itu adalah juga ang, ung, mang, dan om. Aum. Sang Hyang Semara Ratih mangda tedun ngicén pamargi mataksu ikang jatma, mangda prasida manggihaken dirga yusa ngamargiang swadarma soang-soang. Risampun wénten matatah, sampun pastika ngeret indria, éling mangkin ring rerama, Nah, setelah itu barulah kita melakukan pawiwahan. Aksaranya itu yang dimunculkan adalah ang ung mang, mang ung ang, ung ang mang. Nah, setelah jadi pawiwahan, di sanalah kita melakukan proses pekalan-kalan. Pekalan-kalan membersihkan segala sesuatu yang dianggap kotor supaya dibersihkan karena kita menempuh bahtera kehidupan baru. Setelah baru lepas jadi orang tua, orang tua tetap memberikan doa restu supaya sukses apa yang dicapai sesuai dengan swadharma. Maka itulah kunci kehidupan kita. Bekal aksara untuk menjalankan swadharma, aksara Bali itu adalah pegangan hidup dan pandangan hidup kita ke depan untuk kita mataksu ngrereh amerta ring margi agung. Inggih, asapunika baos Ida Anak Lingsir, Ida sinem dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.